Advertencia: el siguiente relato es más largo y transcurre en un territorio físicamente onírico y poco sólido, por lo que intentar imaginarlo puede ser más complicado que entenderlo sin más. Me hubiera gustado poder simplificarlo más, pero cada palabra está colocada como parte del frágil conjuro que consigue coser la esencia de dicha historia a nuestro mundo. Confío en que sabréis amarlo tal y como es, porque vuestros ojos tienen de amor no sé qué. Ante ti se desnuda el sitio terrible, donde el gris es el único color visible. Allí me escapé una noche sin quererlo. Ya había notado antes su presencia de pura pesadilla silenciosa, pero cuando estuve, por fin, ante aquellas playas que no las buscaba, noté que, si ponía un solo pie en aquella visión, moriría mi conciencia. El mar estaba embravecido y no se escuchaba ni una sola gota. El agua cenagosa se despanzurraba sobre charcos profundos y opacos atrapados entre las muelas de la cueva. Ese gris era el jamás hecho sustancia. Este es el lugar donde nacen las pesadillas y campan por allí primigenias y salvajes. Recuerdo un instante insignificante en el que vi una criatura casi humana. Recuerdo su capa embadurnada de la arcilla opacadora gris. De su espalda pendían costillas, calaveras y una ósea columna. Fue muy rápido y se sumergió sin hacer ruido, combando su espalda para entrar en picado como lo haría un caimán en su propio pantano. El agua silenciosa estaba preñada de esa promesa de muerte horrible, de crueldad. Y lo hacía en silencio, aguantándome la mirada como diciéndome: ¿solo es agua? Pero pocas cosas he tenido más claras que aquella verdad. Y es que yo, como ser humano, no podía posar ni un solo dedo en aquel lugar sin caer en la locura tibia. Nuestro relato comienza allí, en ese lugar funesto que os describo, en el que se adentra Fenarrun, con su trenza morena y sus músculos aún finos como el recuerdo de que aún no ha desaparecido del todo la pubertad. Entra en ese páramo por razones muy severas. Si no, nadie se adentraría en tierras tan ajenas. Ha venido a cambiar su papel en su propio corazón. Está dispuesta para tal transformación aunque sea doloroso, y lo va a ser, aunque no se imagina cuánto, lo sabe. Lo que la joven Fena va a enfrentar es algo que va más allá de una lucha de espadas, más bien una danza mortal del alma en la que se lo juega todo, empezando por su propia cordura. Fenarrun era una desconocida todavía para todo lo famosa que soy, y agorecía, con su espada de mano y media ya entre sus dedos. Paseaba en guardia agazapada, dando pasos cruzados a través del silencio gris de aquel lugar despiadado. Las nubes se confunden con cualquier otra sombra en el relieve de la nada. Es un silencio monocromático. Ese lugar es el silencio del engaño antes de matar. Sí, es así de cercano al animal que queremos olvidar que somos. Ese cruel instante eterno que pertenece al miedo es el silencio que es ejercido por crueldad. Diría que ella estaba tan chula y serena y mentiría. Estaba aterrada y sentía en su boca el sabor propio de algo envenenado en el alma. Su historia te sonará. Es mujer y ha amado. Ha osado desafiar al destino amando. Y ha amado con profundidad a alguien que no estaba preparado para entenderla, ni siquiera al hablar. Y en nombre de ese salvaje amor intentó rescatarlo. Esas hazañas siempre salen mal. El precio fue demasiado elevado. Y estaba allí para enfrentarse a lo peor de sí misma, para deshacer la maldición que se produce sin intención cuando el amor es roto por mal uso. O por lo menos, para salvarse a sí misma de entre las ruinas de su propia vida. ¿Quién es Fenarrun?, se preguntaba. ¿Hasta dónde le queda persona y hasta dónde la hipotecó para llenar el hueco que tenía en la vida de quien amó? Pues allí estaba ella, dispuesta a ser avergonzada por amar y errar antes que seguir sufriendo y no conocerse a sí misma.
No describiré sus caderas, ni su piel amelocotonada y joven, ni sus senos. Si hay alguien que se aburra si no menciono estas cosas es que aún no ha entendido de quién se trata. Y no lo digo porque sea Fenarrun, la temible bruja cazadora, porque lo que allí se entraba era una mujer como cualquier otra. En toda la magnitud que implica lo que digo. Una hermana humana con su corazón, su entrega y el dolor enorme que ello acarrea, y ya no está para tonterías. Da igual, si aquella muchacha podía cascarte el cráneo con sus manos o cabalgar durante días persiguiendo un objetivo que le palpitase desde lo desconocido, porque el coraje que la guiaba no era para nada sobrenatural, era la bravura de la mismísima humanidad, ni menos ni más. Los rociones saltaron al dar contra la roca, y un sordo relámpago atravesó como un mensaje en el cielo cerebro. Ya saben que está allí. ¿Quién? Las pesadillas más primigenias. Está entrando en el backstage de los peores terrores humanos, y lo que más teme un humano es que sea real aquello a lo que teme. Y allí, para ella, todo es real, no lo olvides. Notó la presencia serpenteante unos metros bajo sus pies, en el agua, ya revoltosa. El silencio se preparaba para despedazarla. Con la siguiente ola muerta de aquel mar, entre las salpicaduras de los rociones, saltaron 3 formas de bufones de realidad oscura, de la marea fangosa a la roca donde Fena caminaba temerosa. 3 criaturas, tótems tribales de hueso y ofrenda. Figuras apenas humanas con telas arcillosas y pesadas la rodearon en presencia. Alzó la espada queriendo enfrentar batalla. Cualquier dolor era probablemente mejor que el que le deshacía las ganas de vivir en su propio corazón. Los trazos con los que se dibuja la cordura se convertían en puro boceto. Aquella muerte que se avecinaba era deshumanizada, antinatural. Se sentía con certeza en la boca al respirar. Cuernos, zarpas, huesos, fauces, madera, hierro, roca u ojo. Terror incognoscible. Su espada estaba alzada, mas no preparada. Hacía esfuerzos férreos por ignorar esa verdad, que cada vez se clavaba más en las venas que sujetaban el acero. Aquellos bufones tribales la miraron con sus ojos macabros, y con la misma mirada la mataban. De todos los secretos que se revelaban en desorden y miríada de aquellas miradas, no dejaban de ser bestias salvajes y asesinas. La dualidad que portaban era elegante, pero no para reflejarse ante ellas ni un solo instante. Son maestras del engaño cruel, no pueden bajar la espada de su guardia alta, así como apenas puede evitar el deseo de asestar el primer golpe, y así se le nota en la duda de su brazo. Algo en ellos sabe mortecino y cómodo. Le prometen darle lo que quiere, pero lo hacen sin ocultar que mienten. Parece que pretenden gozar de someterla, de hacerla rendir a tan barato precio. Le duele el corazón tanto que preferiría echarse a morir antes que afrontar ni un solo día más así. Ellos quieren comérselo, solo por la inconsciente y compulsiva fascinación por la destrucción de lo bello, como si fuera esa la base de su salvaje identidad. Son algo tan brutal que rompe los trazos que delimitan la pesadilla de lo real. Parecen ser todas partes, y un gruñido sordo croa por los aires. ¡Dad! Entonces supo que lo harían. Hundirían sus críticas zarpas y abrirán la carne con los dientes sin ninguna razón. La peor idea que se puede tener antes de morir. Batió la espada ululante por detrás y por delante. Ellos jugaban a tentarla al tropiezo como maleantes de navaja que se ríen de ella, mas guardaban su imperiosa presencia de oráculos de algo más allá de lo cognoscible, a una distancia bastante prudente para ser tan valientes. Ella se agita. La arcilla hace resbalar su pie y tiene aún la poca experiencia de haberse dejado apoyar en el arma.
Está desprotegida. Pobre idiota, maldita cría, piensa de sí misma nuestra heroína. Las bestias de edad se le echan encima como ladronas al billete caído. Esos retorcidos 3 reyes magos zarponean no solo con cuerpos, sino con sabidurías arcanas. Fena, en cada zarpazo ve destechos del firmamento y saberes de la biblioteca del zodíaco sin poder entender nada. Dolorosa y hermosa distracción. Un veneno que solo las pesadillas conocen, pues es la leche que toman en la cuna macabra de la que proceden. Se esfuerza por soportar los dolores arcanos que trazan sus heridas. Logra mantenerlos a raya con agilidad de sus hombros y maña para blandir con sus muñecas disponibles y relajadas. Le dicen voces que conoce y desconoce, y le clavan mensajes de cosas que no sabe si son verdad. La humillan. La limitan. Se están acercando. No te rindas, chiquilla. Segunda parte. Cráneo usurpado. Adoro pincelar bellos paisajes y atmósferas, pero en este caso solo pensarlo es desgarrador. Desprovistos de luna o de sol, sin brisa que respirar, el agua que no moja la piel. Escolopendras titánicas que se enroscan y corretean para ocultarse en las texturas del cielo, lugares, templos y galerías, catacumbas y palacios que están al borde de otro sueño agujereado. Podrías resbalar en cualquier momento y caer por uno de ellos. Y a la vez, solo hay playa gris y silenciosa. A Fena se le ha permitido adentrarse en la marea por una senda de rocas como muelas. La joven aventurera, muy desesperada, ha caminado hasta allí con lágrimas en los ojos, retenidas contra su voluntad, las cuales aún pesaban y cargaban su vista. Los bufones, reyes sabandija arrastrados de la arcilla del mar de las pesadillas, tenían acorralada a la chiquilla. Ante un público de millones de pesadillas pendientes de la joven Fena, y todas son ese lugar. En nombre de todos, el paso está cerrado. Se miran pervertidos, compartiendo una idea malévola para devorar a Fena. Se hunden un poco más con el gris y pierden la estabilidad de sus formas. Fena luchaba vanamente contra una alucinación morbosa. A los bufones les crecen brazos de muchos codos que al poco se desvanecen. Sus rostros son difíciles de recordar a cada segundo. ¿Qué está pasando? ¿Qué tratan de hacer? La respuesta cayó como una lápida sobre el dedo pequeño del pie. Ahora son uno más grande, que mira con un cráneo ajeno, obligado y sometido para poder mirarla con desafío. Voces, imágenes y sensaciones aparecen a destellos descontrolados con la plasticidad de la que están hechas las pesadillas. Aunque no llegan a saber hablar, todas tienen en los labios la promesa de una medicina valiosa y en los dientes la mentira hambrienta. Pero este es un sitio real y allá no se puede dejar despistar. Las pesadillas están mostrando sus entrañas. Les gusta presumir cuando saben que van a ganar. La tinta se desparrama fuera de sus letras como alquitrán en las olas que entre las rocas prometen masticarla como una insignificante humana. Pero ella es Fena Rum, una mujer como otra cualquiera, aunque en lo personal diré que es particularmente tenaz y decidida. Pues allí estaba, dispuesta a creer una vez más en ella, en lo que fuera, pero estaba en su fuero interno cimentando la base de su alma, el creer una vez más en esa luz dorada que no sabía ni explicar. Y empezaba a fulgurar, como si se fraguara en el candil de su pecho. Aquel combate era interrumpido a rociones por callejones que atravesaban la roca, por escolopendras gigantes que apenas tienen forma, por fugaces torrentes de ritos donde los sacerdotes tienen ramas por dedos y los dientes dan al aire tras los labios amputados. La espada se desgañitaba intentando ejecutar aquel enorme espectro de raíces negras y cráneo usurpado. De pronto, un sonido se abrió camino. No estaba sorda. Eran voces graves, ululantes, y una pauta de tambor pesada. Murmullos y respiraciones de ritmos extraños generaban una melodía sólida entre ellos. Las zarpas de su enemigo eran fáciles de repeler y muy difíciles de superar para acercarle una estocada en el cuerpo. Fena Rum está empapada por las mareas y tantas revelaciones no le dejan luchar, ni hablar, ni entender. Ni siquiera le permiten rendirse. Y al final, ella
que renunciaba a su herencia de bruja y sacerdotisa, se veía en tales aprietos que renunció a sus principios y a su orgullo, y se dejó llevar incluso a hacer hechizos. Los improvisaba, los creía, no los entendía, no podía hacer otra cosa, era eso o no vivir. Mas la guerrera había confiado demasiado en su espada y en su capacidad de poner límites con ella. Pero sin aceptar su herencia mágica, su sensibilidad más arcana, no podía escuchar lo que el acero le decía con valentía, y es que le gritaba el momento perfecto de hacer paradas, estocadas, defensas y guardias. Ese acero quería verla ganar tanto como nosotros, lo puedo jurar con la mano en el fuego. Pero ella solo podía escuchar su miedo a morir en manos de las primigenias pesadillas y que quedara su vida por fallida. Debía seguir su corazón, aunque doliera, aunque fuera humillante, o no tuviera sentido suficiente para exponerse al dolor otro instante más. Llegó un momento durante el combate que aquella garra guadañada cayó sobre ella en vertical, parándola sobre su cabeza con la espada en perpendicular, sin poder mirar, pero notando cómo cedía el acero ante el arcano hueso, y la voz moribunda del cráneo usurpado, llena de lujuria, dijo: «Tu espada está quebrada». Ella recibió la nitidez de aquella voz oriunda salir de la calavera. Ella dejó penetrar esa idea. Ella dudó y cometió el terrible error de mirar su espada con la duda de un instante. Fue entonces cuando se partió. Quedó desarmada. Aún amaba a ese hombre. A lo que te resistes persiste. No podía seguir contradiciendo esa verdad de su corazón. Aunque no le gustara, debía seguir adelante, aunque su alma no pudiera entender la situación. La tenían agarrada. Estaba rendida, pero no tenía la cara asustada, y eso les dio más miedo a las pesadillas ingentes. Buscó en su cadera un beso de ese amor intenso que aún no se había borrado y se lo llevó a los labios para morir, saboreando lo que le quedase. Pero al llegar a sus labios, recibe un regalo. Un frío tacto bien afilado. Eran unas tijeras de color plata y dorado. Cortó entonces ese vínculo por el que la agarraban. Con todo el desgarrador tormento de quien se quita una mano que es suya, se arranca algo que ama y que le pertenece, pero con lo que ya no puede. Fue tan violento ese gesto de autosacrificio divino que apareció un desgarrón en el forillo de esa playa inmensa que ahora parece un decorado y nunca se ha vuelto a cerrar. Por aquel desgarrón atraviesa, detrás de cada partícula traviesa de aquel gris sin oxígeno y apagado, una carretera al más puro, radiante y tranquilizador brillo dorado. La creación y la fuente se hicieron ante ella presentes. A ese vínculo huérfano la luz adoptó y lo puso en el firmamento con todas esas cosas hermosas que tuvo ese amor y que por honor a Fena y su hazaña no se podían dejar morir. A ese constante niño lo vimos crecer y lo llamamos Sol. Pero no nos desvelemos. Allí está sucediendo una batalla despiadada. Fena se levanta. Aquellas tijeras son su única arma. Su espada está quebrada y retorcida en las manos de una de esas bestias homicidas. La luz, tras el gris lienzo, se refleja en destellos de oro y plata sobre las tijeras. Fena respira y las separa. Luego, con la bravura de su determinación, aprovechó los brillos para estirarla cuanto fuera necesario hasta hacer dos sables peligrosos que danzarían en sus manos. Lucharía por sí misma, contra sí misma, aunque tuviera que ser arañazos, mordiscos y pellizcos. Ahora su cuerpo, sin el yugo de su arrepentimiento, es capaz de enfrentarse de igual a igual. Las pesadillas temen el sueño que dibuja ella misma de sí. Los bufones aparecen y desaparecen, reconstruyen sus formas engañosas entre ramas, raíces y huesos, quieren huir y atacan a la joven leona con histeria. Ya no sabe cómo rayos lo hace, pero responde a cada golpe a diestro y siniestro. No va a intentar entenderlo. Ella va a ser el epítome de la supervivencia, o no será. Ha amputado un brazo que repta
a la ciénaga marina. Has sajado el vientre de una escolopendra oportunista, has segado una garganta, partido un hueso, astillado unas zarpas. Poco más que eso tiene claro. Una diosa oscura, de lo alto de Vinaga, está impresionada, se ve reflejada en aquella chica y se llena de orgullo con solo observar. Ganarás tu corona, bella hijada. Calla, como un decreto real. Las aguas se retiran como el bajo de las túnicas arrepentidas de sus atacantes. La admiración de la diosa se ha dejado sentir y eso les ha dado verdadero miedo. Reconocen ahora la pureza letal de Fena y parecen asustados espantapájaros en una encrucijada que limita los campos con el salvaje bosque, porque en los músculos de ella pervive el lobo. No el solitario, no, mucho peor. En sus músculos habita la loba enamorada que es capaz de ponerse en primera fila de batalla para proteger el cuello de su amado. Y toda esa bravura ahora está al servicio de ella misma. Y los lobos ya no pueden hacerle daño. Como ya digo, es una mujer cualquiera, pariéndose a sí misma, convirtiéndose en el cambio que necesitaba y siempre esperó. Se puede hacer todo bien y aún así perder. Eso se decía mientras asestaba una estocada en la tripa de la pesadilla de calavera prestada. Y moría. Moría con ella dejando el gris. Y a la noche, desgarrados. Y la calavera cayó al suelo. Humeaba como si fuera la prisión de un genio, y de hecho podía tratarse de eso. Debía tener cuidado. La música de otra esfera creció potente, los bufones sacerdotes hacían sonar cadenas y hueso, graznidos de cuervo. Fena blandió los finos filos de las tijeras brillantes por detrás y por delante. Mantuvo a las bestias a raya, prudentes, tras haber visto la hazaña de vencer al cráneo usurpado. Juntó ambas tijeras con curiosidad, en medio de la paz que había sembrado, y las logró unir de nuevo, sin perder su calidad de espadas. 2 espadas unidas para hacer cortes precisos y sin violencia. Quizá fue eso lo que había aprendido tras haber amado. Estaba ahora preciosa en su mano, llena de filigranas y grabados, con una empuñadura hermosa y de buenos acabados, que decía ligazón. Tomó el cráneo usurpado como trofeo. Se lo montaría sobre el arnés del hombro izquierdo, engastado en una hombrera que no solo la protegiera, sino que fuera una clara señal de su hazaña, que jamás ha sido igualada por nadie. Recogió su acero viejo y atrofiado y se dispuso a marchar con la ligazona brillando en su mano. Ahí acaba la segunda parte, pero es que hay una tercera.